Tere tulemast kõigile vaatama Tinkercad 3D disainimise algajate tundi. Siin õpime Tinkercad 3D programmi põhilisi funktsioone ning kujundame päris oma esimese uue asula. Hakkame pihta! Kõigepealt avama brauseris tinkercad.com. Tee endale kasutajakonto ning seejärel avaneb sinu enda kasutajapaneel. Siin on näha kõik sinu 3D projektid, kursused ja kõik muud programmi võimalused. Nüüd keskendume 3D kujunduse projektidele. Kui klõpsad olemasolevale kujunduse projektile, siis avaneb Tinkercad 3D kasutajaliides. Siin on Tinkercad 3D kasutajaliidese põhiaken, kus saad luua oma 3D kujunduse projekte. Vasakul üleval on navigeerimise kuubik, kus saad vajutada nooltele või liigutada kuubikut hiirega. Niimoodi saad oma kujundust vaadata iga nurga alt. Selle all on esialgse olukorra taastamise nupp. Järgmine nupp suurendab ja toob vaate välja valitud koha kujundusel. Kui midagi pole valitud, siis tuuakse keskmesse kogu kujundus. Kasuta plussnuppu kujunduse suurendamiseks ning miinusnuppu vähendamiseks. See võimaldab kujundada väga väikese osi ning samas panna kokku suurem tervik. Vasakust reast viimane nupp võimaldab kujundust vaadelda ruumiliselt või siis tasapinnaliselt. Nüüd vaatame, kuidas saame oma kujundust teha koos meeskonnaga. Kui vajutad jagamise nupule paremal üleval, siis saad teha oma projektile lingi, mida teistele jagada, näiteks e-maili kaudu. Teised saavad saadetud lingi abil koos sinuga samaaegselt projekti kallal töötada. Järgmised nupud paremal üleval ääres aitavad määrata oma kujunduse stiili. Ehitamiseks võib kasutada blokke, legoklotse või Tinkercad 3D standardseid visuaalseid kujundeid. Paremal pool veidi madalamal asuvad ekspordi ja impordi nupud. Tinkercad keskkonda saab importida juba olemasolevaid CAD faile väljaspoolt. Aga ole tähelepanelik, importimise käigus võivad kaduma minna kujunduse värvid. Oma faili väljaspool eksportimiseks vajuta nuppu Export ning vali sobiv faili formaat. Samas aknas võid saata oma faili ka printimisele, selleks vali ülevalt 3D print. Oma projekti nime näed akna vasakul üleval. Sinna peale vajutades saad nime muuta. Selle kõrval olevale nupule vajutades näed oma viimatisi 3D projekte. Kasutajapaneeli üldvaate peale minemiseks vajuta Tinkercad värvilise logo nuppu. Kõigepealt anna oma projektile nimi. Mina nimetan oma praeguse projekti Kuu asulaks, sest soovin kujundada varjupaika astronautidele. Tööriistade ja kujundite nupud leiad paremalt poolt. Vaikimisi näidatakse põhikujundeid, aga noolele vajutades ilmub valikmenü ning saad valida erinevate kujundite vahel. Keri hiirega allapoole, et näha kõiki kujundeid. Kujundi kasutamiseks vajuta kõigepealt kujundinõppule ning seejärel oma töölauale. Tinkercadil on veel mõned abivahendid. Näiteks võid lisada uue töölaua oma kujundi kohale. See ilmub nüüd oranssi värvi. Täpsete kujundite joonestamiseks on võimalus kasutada joonlauda. Vajuta joonlaua nupule ning seejärel tee klõps töölaual vajalikus kohas. Joonlaua sulgemiseks vajuta väikesel ristil. Kolmas oluline tööriist on märkmete tegemise tööriist. Võid kirjutada märkmeid ja kommentaare täpselt sinna, kuhu vaja. See on väga kasulik, kui töötad näiteks meeskonnaga üle interneti või kui soovid panna meeldetuletusi ise enda jaoks. Märkmeid peita ja jälle nähtavaks teha saab selle nupuga siin. Ma panen oma töölauale nüüd esimese komponendi. Selleks klõpsan poolkera kujundil ning seejärel töölaual ja paigutan selle sobivale kohale.
Kujundil on tarkvara poolt määratud värv ja suurus. Kui klõps on kujundile, siis ilmuvad kujundi valikud ning ma saan muuta oma kujundi värvi. Ma valin uueks värviks lilla. Selleks, et muuta kujundi suurust, peab õigevalt olema kindel, et kujund on tehtud aktiivseks. Seda näeb sinise piirjoone ning kujundi ümber tekkinud punktiiridest ja ruudukesest koosneva kastikese järgi. Selleks, et suurust muuta, tuleb hiirega seda kasti lohistada. Teine võimalus on klõpsata valgetele ruudukestele ning kirjutada ise külgede pikkus ja kõrgus. Paneme näiteks külgede pikkuseks 40 ja kõrguseks 20. Kõrguse määramiseks on vaja vajutada kõige ülemist ruudukest. Nüüd on esimene kujund valmis ja kui see on aktiivne, siis saan seda vajadusel hiire või noolte klahviga liigutada. Selleks, et kuu asulasse teha õhuklapp, valin kujundite seast silindri. See ilmub jällegi tarkvara poolt määratud värvi ja suurusega. Muudan silindri värvi poolkerega samasuguseks ning panen silindri diameetriks 10 ja kõrguseks 20. Kõrval märkusena olgu öeldud, et mõõtmed ei ole antud sentimeetrites või meetrites, vaid lihtsalt pikkus ühikutes. Selleks, et panna kuppel ning õhuklapp oma vahel kokku, tuleb meil kõigepealt silindrit keerata. Kui silindri on aktiivne, siis me näeme kahe otsaga kurviga nooli. Kui nooltele peale minna, siis nad lähevad punaseks ning ilmub skaala. Nüüd saab silindri vedada vajaliku asendisse või trükkida kraadid valgesse ruutu. Meie silinder hõljub hetkel õhus. Selleks, et see ühendada kupliga, tuleb silinder tuua tagasi alla töölauale. Selleks tuleb vajutada väikesele koonusele silindri peal ning lohistada silinder alla töölauale. Kõrval olevad väikesed valged kastikesed aitavad teil näha, kui kõrgel silinder töölauast asub ning aitavad selle paigutada otse töölauale. See tähendab, kõrguskastis peab olema 0. Nüüd saame panna silindri ja kupli oma vahel kokku. Selleks peab mõlemad kujutised aktiveerima. Vajuta kõigepealt silindril, hoia all tõstuklahvi ning vajuta teisel kujundil. Kui vajutad joondamise nupule, siis ilmuvad meie kujutiste ümber ümmargused tähised. Nüüd klõpsa kuplile, sest kuppel on see, mille külge tahame silindri ühendada. Ümmargused tähised muudavad oma asukohta. Need ei ole enam joondatud ümber kahe kujundi keskme, vaid ümber meie kupli keskpunkti. Kui klõps on tähiste peal, siis näen, kuhu mu silinder võib liikuda. Ma valin keskmise positsiooni ning kasutan silindri kuplisse paigutamiseks klaviatuuril olevaid noole klahve. Meil tuleb kujundada kuuasule, mis koosneb kolmest kuplist ning kahest ühendavast tunnelist. Teeme kõigepealt silindri aktiivseks ning teeme sellest koopia. Copy ja paste nupud vasakul üleval või klahvid Ctrl-C, Ctrl-V. Nüüd saan noole klahvidega liigutada uue silindri sinna, kuhu vaja ning hakata seda muutma. Ma tahan, et mu tunnel oleks sama diameetriga, mis on õhuklapp, aga pikem. Selleks teen silindri aktiivseks ning venitan kujundi pikemaks. Pealt vaates peaks minu kuu asula olema kolmnurkse kujuga. Sellepärast pööran oma tunnelid skaala abil ümber Z-telje. Nüüd liigutan tunneli sobivale kohale. Teise kupli loomiseks teen esimese kupli aktiivseks, kopeerin ning liigutan teise kupli tunneli teise otsa. Nüüd kopeerin teise kupli koos tunneliga ning pööran õigesse asendisse. Now
Meie kuu asula varjupaik on nüüd valmis ning oskad kasutada põhilisi selle tarkvara funktsioone. Vaatame nüüd natuke keerulisemaid funktsioone. Kujundame kasvuhoone. Selleks paigutan töölauale uue poolringi. Suurendan selle diameetri 60 ja kõrguse 40. Nüüd valin uue poolringi värviks valge ning muudan selle läbipaistvaks. Selleks teen linnukese kasti transparent ees. Ilusa kasvuhoone jaoks tahan luua ainult kasvuhoone seina. Kasvuhoone ise peaks tühi olema. Selleks, et sisu nii-öelda välja lõigata, võtan veel ühe poolringi. Muudan selle diameetri 57 ja kõrguse 37. Ning värvipaneelil valin tema pinna omadusteks auklik hõul. Et luua välja lõige, tuleb mul oma vahel ühendada mõlemad kujundid. Selleks tuleb mul auklik kuppel paigutada terve kupli sisse. Selleks teen mõlemad kujundid aktiivseks, hoides samal ajal tõstuklahvi all. Seejärel vajutan joondamise nuppu. Nüüd teen suurema poolsfääri aktiivseks, selle, mille sisse hakkan teist paigutama. Väiksema poolsfääri paigutamiseks vajutan mõlemad keskmist aktiivsuskasti ringikest, mis asuvad suurema poolsfääri ümber. Niimoodi paigutub kujund X ja Y teile suhtes võrdselt. Kontrollimiseks pööra oma töölauda nii, et näed alt vaadet. Selleks, et teha välja lõige, vali mõlemad poolsfäärid. Et jõuda sisemiseni, tuleb valida kujundi paneel pirniga nupp peida, hide. Seejärel tee kogu kujund aktiivseks ning vajuta tööriista ribal ülemist pirniga nuppu. Näita kõiki. Show all. Kogu selle aja jooksul tuleb tõstuklahvi all hoida. Kui tõstuklahvi lõpuks vabastad, siis muutub paremal üleval tööriista ribal aktiivseks grupeerimise nupp ning saad sellele vajutada. Peale sinna vajutamist ongi välja lõige tehtud. Seejärel kopeeri kuu asula õhuklapp ning too see kasvuhoonesse sobivasse kohta ning muuda läbipaistvaks. Nüüd lisame mõned astronaudid. Selleks vali paremad kujundite menüüst valik tegelaskujud, characters, ning vali astroboti tegelaskuju. See on punane ja väga suur. Muudame sel valgeks ning väiksemaks. Paneme kõrguseks 8 ning laiuse ja pikkuse muudame 4. Nüüd teeme astronaudile mõned sõbrad. Teeme seda kopeerimise teel. Nüüd sai natuke palju. Ma võin oma viimase tegevuse kustutada selle nupuga siin. Või oma tegevuse uuesti taastada kõrval oleva noole nupuga. Võin ka lihtsalt kujundi valida ning kasutada delete nuppu. Astronaudi asendi muutmiseks tee astronaut aktiivseks ning vajuta paremalt ülevalt tööriista ribalt peegeldamise nuppu. Astronaudi ümber ilmuvad noolekesed. Noole peale minnes muutub see punaseks. Kollasega näidatakse astronaudi kuju, milliseks see muutuks, kui noolele vajutaksid. Vali astronautidele sobiv asend ning koht töölaual. Kurviga noolekese peale minnes ilmub skaala ning selle abil saad sujuvalt astronaudi asendit muuta. Saad lisada ka muid kujundeid, näiteks puid.
See näeb välja nagu suurepärane, toimiv kuu asula. Tuletan meelde, et iga tegevuse järel sinu projekt automaatselt salvestatakse. Kui soovid rohkem infot, siis külasta meie kodulehte mooncampchallenge.org.